Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны нысанӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Раныхас дзы кодта Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, 2006 азы 26 август ӕнустӕм баззад ирон адӕмы историйы. К этому дню наш народ шел непростым путем. Пережили войны, тяжелые испытания и большие человеческие потери. Но сохранили главное – верность своей земле, истории, верность республике. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон фӕстаг 80 азы дӕргъы рацыд стыр фӕндаг, республикӕ ногӕй ӕндидзы йӕ пырхӕнтӕй. Фидар кӕнынц паддзахадон институттӕ, ӕмбӕстӕгтӕн арӕзт цӕуы ӕмбӕлон уавӕртӕ. Ӕппӕт ацы азты дӕргъы Уӕрӕсе лӕууыд нӕ фарсмӕ. Дыууӕ бӕстӕйы ӕмахастытӕ ӕнцой кӕнынц ӕрмӕст бадзырдтыл нӕ, фӕлӕ ма иумиаг историйыл, мысынадыл ӕмӕ ӕцӕг адӕмы хсӕн ӕфсымӕрдзинадыл. Уважаемые друзья, за прошедшие 18 лет Южная Осетия прошла большой путь. Мы восстанавливаем разрушенное, укрепляем государственные институты, создаем условия для наших граждан. Хъамболты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, абон, куыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы, уӕрӕсейаг ӕмӕ ирон ӕфсӕддонтӕ уӕхски-уӕхск лӕууынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы, иумӕ тох кӕнынц нацизмы ныхмӕ, хъахъхъӕнынц сабыр цӕрджыты ӕмӕ ӕввахс кӕнынц Уӕлахизы бон. Наши отношения основаны не только на договорах. Нас связывает общая история, общая память и настоящее человеческое братство. Русский солдат и остинский солдат вновь стоят плечом к плечу. В зоне специальной военной операции они вместе сражаются против нацизма, защищают мирных людей и вместе приближают победу. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн Хуссар Ирыстонӕн йӕ ӕппынӕдзух ӕххуысы тыххӕй. Куыд райрӕзты, афтӕ республикӕйы ӕдасдзинадмӕ хауӕг фарстыты дӕр. В этот особый день хочу выразить искреннюю благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за неизменную поддержку Южной Осетии, за помощь в ее восстановлении и развитии, за внимание к безопасности нашей республики. Отдельно слова благодарности за постоянное внимание Южной Осетии хочу выразить Сергею Владимировичу Кириенко. Благодаря его вниманию решаются важнейшие вопросы современные подходы в системе образования, развитие инфраструктуры, газификации. Хъамболты Марат банысан кодта, абоны бӕрӕгбон ӕрмӕст ӕрцӕугӕ историон цау мысынӕн кӕй нӕу, фӕлӕ фидӕныл стыр ныфс ӕвӕрынӕн дӕр. Зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон гом у алкӕцы бӕстӕимӕ дӕр ӕмкуысткӕнынадмӕ, кӕд ӕмӕ уыдон кад кӕной Хуссар Ирыстоны суверенитет ӕмӕ йӕ адӕмы ӕвзӕрстӕн, уӕд. Перед нами стоят большие задачи. Мы должны укреплять государственность, развивать экономику, создавать новые возможности для молодежи. Но самое главное, я не устаю повторять, наша сила в единстве. Именно единство помогло нашему народу пройти через самые тяжелые испытания, сохранить государственность. Мы будем и дальше идти вперед вместе, вместе с народом Южной Осетии, вместе с народом Великой России. С праздником вас, дорогие друзья! Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдарӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Киренкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, абоны датӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейӕн у иумиаг стыр бӕрӕгбон. Дорогие друзья, сегодня большой общий праздник и для Южной Осетии, и для Российской Федерации. То, что произошло 18 лет назад, наши страны, наши народы сделали вместе, буквально бок о бок, плечом к плечу. Эти события дались не просто так, и борьба за свободу и независимость Южной Осетии продолжалась не только 5 героических дней, она длилась более 2 десятилетий. За эту свободу, эту независимость пролита кровь героев Южной Осетии и героев России. Кириенко бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон хъайтартӕн, уыцы нымӕцы ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдонӕн дӕр. И тогда, 18 лет назад, и сейчас в зоне специальной военной операции, плечом к плечу, вместе, и вся Россия благодарна героям осетинской земли, которые сегодня героически сражаются в зоне специальной военной операции. Огромное им спасибо и низкий поклон. Йӕ раныхасы ма Кириенко ӕрымысыд хицӕн азты дӕргъы чи фӕмард, уыдоны дӕр. Банысан сын кодта сестр хайбавӕрд республикӕйы бартыл тохы ӕмӕ хӕдбардзинадмӕ кӕныны хъуыддаджы. Не случайно у нас Совместно есть герои, которые сражались и 18 лет назад, и сейчас не смогли остаться в стороне, взяли в руки оружие, став на защиту земли Донбасса и Новороссии. К сожалению, в прошлом году на Харьковской земле погиб легендарный Танцбалат Ибрашев, тот самый герой, который с пулеметом в руках один встал перед колонной грузинских военных под Цхинвалом. И, конечно, мы будем помнить подвиги других героев 2008 года, и павших, и живых, Амирана Багаева, Азамата Джиоева, ценой жизни задержавших колонну противника, Дениса Ветчинова, погибшего при защите колонны журналистов, Константина Тиммермана и Сергея Мыльникова, который за события 18-летней давности было присвоено звание Героев России. Анатолия Баранкевича, возглавившего оборону Цхинвала, подвиг бойцов 3-й роты ОМОН Министерства внутренних дел Южной Осетии, всех героев, отстоявших право Южной Осетии на самостоятельный выбор, независимость и свое светлое будущее. Ныртӕккӕ не ппӕтӕн дӕр сӕйрагдӕр у сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд йӕ цард ӕмӕ йе нӕниздзинад чи радта, уыцы адӕмты бӕллиц ӕмӕ фыдӕбон ма фӕмӕнг кӕнын, загъта уый. И самое главное сейчас для всех нас не подвести людей, которые отдали свою жизнь, свое здоровье за свободу и независимость, обеспечить так, чтобы то, о чем они мечтали, за что они боролись, за что они отдавали свою жизнь, чтобы это было реализовано. Процветание народа Южной Осетии, мир, благополучие на этой благодатной земле. Политик Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн экономикон ӕмӕ социалон ӕмгуысткӕнынад банымадта ныры рӕстӕджы тынг ахсджиагыл, зӕгъгӕ, гом кӕнынц уникалон фадӕттӕ республикӕйы дарддӕры рӕзтӕн. И сейчас очень важное время и уникальные возможности. Вы видите, что очень активно стало развиваться наше сотрудничество в сфере экономики, социальной сферы. Мне кажется, это очень важная вещь, потому что это как раз наш долг перед героями, отдавшими свою жизнь. Это и развитие инфраструктуры. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент рахаста фӕндон Хуссар Ирыстоны рӕзтӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл. Республики Южная Осетия принято решение президентом России о дополнительном выделении 500 миллионов рублей на развитие и восстановление дорожной сети Южной Осетии. Огромная работа, да, предстоит. Выполнено поручение президента и договоренность, которая была на встрече Марата Аркадьевича с Владимиром Владимировичем об ускоренном запуске обновленного пограничного перехода в Нижнем Зарамаке. Ну и вот мы только что проезжали там вчера, и я впервые увидел, когда там нет очередей. Так и должно быть. Ну и, кстати, по поручению президента принят еще ряд решений, которые облегчат пропуск сельскохозяйственной продукции для людей, которые пересекают границу. Уӕрӕсейы Федерацийы президент ӕмӕ хицауад рахастой фӕндон Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон программӕйы реализацийӕн уӕлӕмхас финансон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл. Только за июль-август месяц принято решение президентом и правительством России о дополнительном выделении на программу социально-экономического развития Южной Осетии более 1 400 000 000 рублей. Уымӕй дарддӕр ма Владимир Путины хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы стырдӕр регионтӕ бамбал уыдзысты Хуссар Ирыстоны райрӕзты фарстатыл бакусынмӕ, куыд ӕфсымӕрон регионтӕ, афтӕ. Поручению и благословлению президента у нас целый ряд крупнейших и наиболее успешных регионов Российской Федерации более активно включаются как регионы-побратимы в работу по оказанию содействия в развитии социально-экономической сферы Южной Осетии. Ну и это такие самые достойные российские регионы, как Москва, Санкт-Петербург, Республика Татарстан, конечно, Северная Осетия. Уӕрӕсейы Федерацийы президент ма рахицӕн кодта уӕлӕмхас финанстӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадӕн ӕмӕ бахынцыдта грантты ӕххуыс дӕр. Ну и, конечно, целый ряд решений президента, в том числе из его резервного фонда, как раз направлены на поддержку детей, поддержку педагогов, поддержку системы здравоохранения. И дополнительно президент выделил 200 миллионов рублей на гранты. Вот уже с 1 сентября можно будет подавать заявки и социально ориентированных общественных некоммерческих организаций, и для поддержки деятелей культуры, уникальных творческих культурных коллективов Южной Осетии. Кириенко куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы ӕххуыс цӕуы адӕмы цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ног фадӕттӕ саразынӕн. 500 миллионов рублей выделено президентом из его личного резервного фонда. Это и средства на поддержку ребятишек, идущих в первый класс, ну не только, кстати, не только в первый класс, вообще идущих 1 сентября в школу. Каждая семья на каждого ребенка, идущего в школу, получит соответствующую дополнительную поддержку. Президент из своего личного резервного фонда выделил дополнительные средства на помощь с обеспечением горячим питанием школьников младших классов. Ну и важнейшее решение принято президентом о том, что Южная Осетия будет включена в программу газификации наравне со всеми регионами Российской Федерации. Большая работа предстоит, уважаемые коллеги, но я уверен, что вот так же плечом к плечу, как было всегда в истории наших народов, мы со всеми поставленными задачами обязательно справимся. Нӕ сомбон аразӕм иумӕ. Абхазы Республикӕйы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдар Рауль Лолуа Абхазы президенты номӕй бакаст арфӕйы фыстӕг. Гунба куыд банысан кодта йӕ фыстӕджы, афтӕмӕй 26 август 2010 аз ссис историон бон ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны адӕмӕн нӕ, фӕлӕ Абхазӕн дӕр. В этот праздничный день желаю братскому народу Южной Осетии мира, благополучия, процветания и уверенности в завтрашнем дне. Пусть крепнут дружба и братские отношения между нашими народами, а наши государства и впредь вместе идут по пути мира, созидания и развития. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Сегодня воистину большой праздник для народа Южной Осетии, для народа Абхазии, День независимости. Благодаря только вот этому единству и, конечно, поддержке Российской Федерации, сегодня мы можем праздновать этот праздник. Мы один народ Северной и Южной Осетии, живем по одним традициям, обычаям. Я хочу от души поздравить всех жителей Южной Осетии. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд концертон программӕйӕ. Коцты Заринӕ, Четкъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон.